Hola, buenas a todos, soy Xavielehplays y os voy a mostrar un vídeo de un perro nuevo que tengo, se llama CHISPA y es un perro what the fuck. Y ahora, what the fuck. Bueno, eso, ahora lo veréis. Bueno, aquí veis a la pequeña inquilina, a la nueva bebiendo agua, que es un perro... ¿Qué haces? ¿Qué haces? ¿Qué? Que se ha metido dentro. ¡Lo que te he dicho! Inquilina nueva es una liante. Hostia, que no me he dado cuenta, te lo juro. ¿Pero qué hace? Que se mete ella porque quiere. Dile que venga. Dile que venga. Ven aquí, ven.